Iti Ulangi. Parhyangan sané kawastanin Pura Taman. Kaselentuan dados Pura Taman Pancaka Tirta. Raris, sangkaning puniki pamargi, tersala puniki, sayan-sayan becik kawéntenan kauntoran Pura Taman Pejampuan puniki. Terus, terus, niki sané kantun di atas, nggih, pada di, terus, terus. Terus, terus, pun terus, terus sami, sané kantun mangda kedun ambil posisi punika sané istri, mula kawané sané lanang, mula kangin. Nggih. Pura Taman Pejampuan ring para leluhur-leluhur. Raka ida sareng sami, astitiang mangda polih sané becik. Raris, acapan taler kayuné makasami letuh-letuh sané wénten ring raga suang-suang punika, genahang unggahang ring canang punika. Malih jebos canang punika pacang kaanyut ngobak-ngobakan. Sapunika. Durus Jero Bendésa, sakadi sapunika, durus duluré mangkin ngénter indik pamargi salanturipun. Durus Jero Bendésa. Oh, nggih, matur suksma ring guru. Nggih, sané mangkin mangda sami sampun jangkep punika sarana, puniki wénten tamu sané pacang sareng, durus énggal dumun. Dados mriki, mula kawané, mangda lurus, nggih. Nika sané di Pejampuan, majukan dikit. Nah, sané di Pejampuan, nggih. Tenang, nika, nggih. Keluaran, keluaran, mangda, keluaran, keluaran, full, nggih. Stop, stop, nggih. Oke. Ya, anu sing madingeh soal munyi. Iya, sané mangkin, urut. Om Swastiastu. Para semeton sareng sami, ring rahina mangkin titiang wénten ngriki ring genah Pura Taman Pecampuhan. Pecampuhan Désa Sala, kénten. Titiang polih uleman saking Dané Jero Bendésa riki ring Banjar Sala. Titiang ngaturang suksmaning manah kénten. Dados titiang marasa ngayu bagia pisan, kantos ring raris mangkin titiang uning ring Banjar Sala puniki wénten tradisi sané unik, sané sampun kamargiang nyabran ngenem bulan, ngenem warsa pisan ring tatkala Galungan sapunika. Titiang malih pisan marasa ngayu bagia pisan. Tan mari raris bagian titiang, titiang rikala nyingak ngeton kawéntenan warga riki ring Banjar Sala, kasarengan antuk para yowana sekaa truna-truni riki ring Banjar Sala, sumuyub jagi nglaksanayang tradisi sané sampun mamargi nyabran ngenem bulan pisan ri tatkala nyanggra Galungan sapunika. Puniki wénten kari mangkin, cingak sareng sami, puniki tradisi magobag-gobagan puniki. Wantah unik pisan sapunika. Dumugi larapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi sané malingga riki ring Pura Taman Pecampuhan, tradisi puniki semakin, napi sané nika, para yowana generasi raga sareng sami semakin éling ring tradisi kawéntenan magobag-gobagan puniki sapunika. Inggih, wantah punika, Om Santi, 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 Om. Campur kaping tiga, lempar kaping tiga, nuhun. Ambil toya pisan. Terus, dua, ambil. Toya, toya. Wénten bule tamu sareng taler nyarengin acara magobag-gobagan puniki. Nggih. Saling matur suksma puniki. Ya, ya, ya. Nggih, punika sampun pamargi magobag-gobagan. Mugi-mugi ring rahina Galungan lan Kuningan puniki sareng sami mamolihang karahayuan lan karahajengan. Sané mangkin durus saling salam-salaman punika sareng pamilet magobag-gobagan. Mangdané ring rahina Galungan lan Kuningan puniki sida saling memaafkan. Nggih, durus. Margiang saling salam-salaman. Nggih, nika merapat, sané lanang sareng istri. Nggih, durus mangkin. Ya, pinaka ring pamargi Galungan lan Kuningan menawi wénten kaiwahan durus saling mohon maaf lahir batin, nggih, sareng semeton ring. Lupisan titiang matur suksma ring Bapak Wakil Bupati Bangli, Bapak Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli, Bapak Camat Susut, Bapak Perbekel Desa Abuan, Bapak Bhabinkamtibmas, Bapak Babinsa, punika taler panglingsir puri, inggih punika panglingsir puri Benawa, panglingsir puri Pejeng, puniki taler sané sampun sida rauh, Ratu Agung Aryana, sané gumanti taler wangiang titiang, taler ring Bapak mantan Bupati Bangli, Bapak Nengah Arnawa, sané sampun misenin puniki pamargi titiang taun 2008 iriki ring pangekatan Pura Taman Pecampuhan. Matur suksma sareng sami, kirang langkung titiang éngkar, titiang nglungsur geng sinampura. Éling-éling. Éling-éling. Bagaimana generasi ke depan ini tetap ingat terkait dengan pelestarian budaya seperti hari ini. Nuhun Bapak Wakil Bupati, mangda mlukak niki ring Bapak. Nggih, sareng Bapak. Nggih, nggih, harus, harus. Orinan hidup api. Dia man kanti puput iki. Jung dumun. Oh, kénten? Oh. Iya. Guru, guru. Ahli baba tuh deh. Cukup dumun. Nggih, nggih. Matur suksma, matur suksma. Ayo, ayo, Bu. Sarangan. Nggih, nggih. Kan tiang kari niki. Oh, niki. Nggih. Pade, pade. Om Swastiastu. Para semeton sami, ring raris mangkin titiang wénten riki ring genah Pura Taman Pecampuhan. Pura Taman Pecampuhan riki ring Banjar Sala, kénten. Titiang polih uleman saking Ida Jero Bendésa, titiang marasa angayu bagia pisan. Nggih. Dados titiang uning ring kawéntenan wénten tradisi sané unik, sané sampun mamargi saking riin riki ring Banjar Sala, kénten. Titiang malih pisan ngaturang suksma taler bagia pisan manah titiang. Tan mari dados bagian titiang risampun kanjeken titiang nyingak kawéntenan wargi riki ring Banjar Sala, kasarengan antuk para yowana taler truna-truni nyarengin, nggih, kantun éling ring wénten tradisi adat sané sampun mamargi seduk saking riin, kénten. Napi malih titiang wau miragi wénten pangéling-éling, kawéntenan wau wargi Banjar Sala niki ten dados lipia ring kawéntenan tradisi magobag-gobagan puniki taler wénten Pura Taman Campuhan kadi mangkin, duaning puniki wantah cikal bakal kawéntenan Banjar Sala sapunika. Nah, sios ring punika taler yén titiang ngamanahan pamargi puniki nak pateh kadi iraga punika mayadnya, kénten. Éling ring pamargin kawéntenan warisan leluhur sané riin, puniki wantah yadnya sapunika. Nah, sios ring punika taler puniki wantah warisan tidak benda, tak benda, bukan, tidak berwujud, gitu. Kalau waris yang berwujud punika menawi wénten bangunan yang tinggi, mrasidayang raga ngitung, gitu. Wénten jinah menawi ratusan juta, ratusan miliar, mrasidayang raga ngitung, gitu. Kéwanten genah puniki nénten mrasidayang raga ngitung. Kéwanten mautama pisan nilainipun, gitu. Duaning punika, banget pisan pinunas titiang ring utamana ring para, napi wastané, wargi riki ring Banjar Sala. Sapunika taler wénten ring semeton titiang sané siosan wénten genah sané tiosan tradisi unik, tradisi unik, wénten makoték, wénten maomed-omedan kadi ring sesetan, pinunas titiang mangda tradisi warisan leluhur sané adiluhung puniki sida dilestarikan mamargi kapungkur wekas. Inggih, wantah kadi punika, malih pisan titiang atur suksmaning manah mantuk ring Jero Bendésa. Nggih. Puput titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Selatan mriki uli jam 3 Rembang. Ini lah semuanya. Jadi kita kan bukan promosi. Kenyataan. Mangda uning kan unik kan. Kenyataannya tiang duwé niki. Kan yang kan duwé utang. Itu pertengahan tiang. Baru. Ya, ya. Sampai ketemu. Pemain putri. Alih, Riki. Ini pemain putri sih. Masih Nabidan.